Ne woƒe ƒometɔwo alo society alo edumetɔwo woanɔ pressure na evi ŋutsuvi, evi nyɔnuvi, ame yi ke neɖo esrɔ̃ɖewoe blaeve-vɔ-atɔ̃, atɔ̃ kple blaeve-vɔ-etɔ̃. Enyo be dzilawo alo society ko anɔ pressure dam ɖe wo dzi be kokoko wotsi ne wova ɖe srɔ̃ kple tɔtɔ ame aɖewo hã woaxa ɖe xexeme ta enu yi ke menye nu o woava yi ewɔƒe alo geɖe wogena ɖe eme alo aƒu ta ɖe eme. Enyo nenema? Yo akpe ɖe biabia ta. Pressure ŋutɔ ne wogblɔ pressure enye nu ka? Pressure ne mase pressure gɔme fia nye be ame aɖe natsi dzi le nane wɔwɔ ŋuti eye mate ŋu awɔe hã ele be wòawɔe. Alo amea le nane dim yi ke nu madim o la, mate ŋu adi o hã ele be wòadi alo ame aɖe nate ɖe ame aɖe dzi be newɔ nane, ne force nane yi ke amea wòanye tete ɖe edzi nɛ alo ye ŋutɔ nate ɖe eɖokui dzi. Ta ne míegblɔ pressure enye tete ɖe ame ŋutɔ ƒe tete ɖe eɖokui dzi alo ame aɖe nate ɖe ame aɖe dzi ye nye pressure. Yes. Ne míva wò enya ŋutɔ gbɔa, eku ɖe srɔ̃ɖenya ŋuti la, Srɔ̃ɖeɖe nye nu yi ke Mawue ɖoe anyi. Menye ame aɖeke ƒe nuɖoanyi wònye o. Menye nuɖoanyi wònye o. Elabe Mawu ŋutɔ, ne be míexlẽ Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ yi ke nye Genesis, yi ke nye Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ eta eve kpukpui wuienyi, Mawu be menyo be amegbetɔ la natsi akogo o. Mawu kpeɖeŋutɔ si ke nesɔ la nɛ. Eye ne exlẽ kpukpui blaeve-vɔ-ɖekɛ nye Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ eta eve ma be, Mawu na amegbetɔ yi ke nye ŋutsu dɔ alɔ̃ yim eye wòɖe nyɔnu yi ke wòɖe eƒe agbaƒuti eye wòkɔ wɔ nyɔnui. Ta ebe eyi ke amegbetɔ ŋutsu kpɔ nyɔnu ma la, wobe evivi nɛ ale be wòbe yes eye nye fu tso nye fu me. Ta dzidzɔkpɔkpɔ ma alo nudidi ma enye nane yi ke dzɔ kple amegbetɔ le Eden bɔ me ke. Ale be Biblia be wobe ŋutsua nɔ anyi kpoo. Hafi ame ɖe nanɔ anyi kpɔa, nane dim wole. Ta da pressure le dzi. Menye ame yi ke le du ʋum le gbɔgbɔe koe dzi pressure le o. Ame ɖe ɖo asi tonu pressure le edzi paa. Ne ebe ame aɖe anɔ anyi kpoo gake nu dima, aleke nàte akɔ kɔ? Ale makɔ mee nye be ne ame ɖe ɖo asi tonu la, zi geɖe ne amewo ɖo asi tonu, míbiawo nu ka wɔm wo? Ele nu dim le susu me. Nu ya aleke mewɔ gakpɔe o? Foni ya aleke mewɔ gakpɔe o? Eʋu ya aleke mewɔ gakpɔe o? Mele gblɔm o gake ele edzi. Ye ame aɖe hã ya le du dzi, ele ʋua eʋua dzraƒe ye ʋu ƒle ge ye foni ƒle ge. Ta pressure ele le anyinɔnɔ kpoo me. Eye gale gale tukaɖa wɔwɔ hã me ye nye pressure ma. Ke le ŋutsu kple nyɔnu ƒe ɖeɖe ƒe eƒe xɔxɔ kple tɔwa, eye wonye be nuɖoanyi nye Mawu tsɔ ɖo anyi la, enye ame sia ame ƒe didi except Roman fatherwo koe kple Roman sisterwo koe wo mewole eme o gake ye hã I don't know. But all the same a, Ne be amegbetɔ tsi ɖo aɖe yia, society alo ame ƒoƒu ƒe nɔnɔme yiwo me mi le la, ame sia ame le mɔ kpɔm be ame ɖe ne wɔ nu ma ye wòanye srɔ̃ɖeɖe elabe mi le mɔ kpɔm be ne be amea xɔ ƒe la, ele be wòaɖe srɔ̃, ele be srɔ̃ nanɔ esi. If menye amegbetɔ ko le lãwo hã me. Ke no nyɔ be society akɔ pressure ma ada ɖe nɔvi aɖe dzi be kokoko alo no dze be nɔvi aɖe hã axa ɖe ema ta be o society gbɔgblɔm be o kokoko ele be eye ne ɖe srɔ̃ no dze be wòanye nenema. Society ye gblɔm mela, meyɔ Evenyigba TV. E, e, society ye gblɔm mi la, nuka wòfiɔ? Society fia be amegbetɔ ƒoƒu, amegbetɔ ƒe ƒuƒoƒoa, alo amegbetɔ ƒe ƒuƒoƒo me la, ɖe wònye be amegbetɔwo nɔa te ɖe ame aɖe dzi be kokokoa? Yes, no, ee, ao. Ee, le susu nu be ame aɖe lia, eyi wòtsia, ele be wòaɖe srɔ̃ gake mele wɔm o. Ta society ate agblɔe nɛ to nuxɔxlɔ̃ me. Gake mele be nàte ɖe ame dzi o. Srɔ̃ɖenya enya kpee le eme. Srɔ̃ɖenya me tsɔe wɔna kpeɖeŋu ne Kaneshie Overhead Bridge. Míebe woƒo ŋdɔkutsu ga wuieve. Mete ŋu ne mele agea meyina ɖe Kaneshie Overhead Bridge ava nɔ bridge nu tututu teƒe yi ke amewo ɖiɖim le. Akpɔ be amewo ɖiɖim, ame ɖewo le yiyim, amewo ɖiɖim, ame ɖewo le yiyim. Ame ɖewo ne wo bridge dzi akpɔ be wole gu tɔm elabe wole veve aɖe sem. Nenema tututu nye srɔ̃ɖeɖe ƒe enyawoe nye ma. Ta menye be nu woaxlɔ̃ nu wo ba be o, ge ɖo fiya tsi, ele be nàge ɖe eme. Nukae nye wò kuxi o? Ehiã ne nuxɔxlɔ̃ wu be woatee ɖe dziwò. Ame ɖe lia naneke menye naneke nɛ o. Ese gɔmea? Elabe it goes with responsibility. Eyina kple dɔdasi. Dɔdasi le eganyawo me. Ta nenye be ame aɖe yi ke wòle be wòage ɖe nɔnɔme ma me nye srɔ̃ɖeɖe ma me ye ɖoƒe ma mele esi o, one, edɔ mele esi wòle wɔwɔm o, teƒe wòada ta ɖo mele esi o, me, me, mate ŋu awɔ naneke na eɖokui o. Ye be ne eva ɖe srɔ̃ efia be eva le agba dom ɖe agba dzi. Eva le agba dom ɖe agba dzi. Ta nu ye ko medi be magblɔ tso akpa ma nye be, yes, society axlɔ̃ nu ame aɖe be nege ɖe eme elabe nu nye Mawu ɖo anyi ye wònye nu nyui. Gake mele be society nate ɖe amea dzi be neva yi ge ɖe eme o. Ke nu gadze hã be ame ɖe naxa ɖe xexeame ta be o ale society alo hlɔ̃ ƒomewo amewo gbɔgblɔm ame sia ame hã be hey adzoa akuvi amavi kɔblavi kɔkuvi etsi ale ale. Nu hiã nenema be egbesese ma nage ɖe tome ne nene ƒe me ma ko hã nayi ɖe afɔ aɖe ɖeƒea? Yes, ema nègblɔa, ne be gbeɖiɖia va, ele be wò ŋutɔ nàde dzesi ɖokuiwò, yeate ŋuia? Enye nya ŋutɔ biam mele. Ame aɖewo li la, togbɔ be womete ŋui eye wònye be wonya le gblɔm koa, nye hã mewɔ ge. Vevitɔ ame yiwo nye osɔfo, mi osɔfo, mite gblɔna be xɔse nenɔ asiwò. Ao, xɔse ma meɖia srɔ̃ ma o. Ega mele asiwò o, mele dɔ aɖeke wɔm o, dzinukuku fɔtu meli o, exɔ yi ke me nàmlɔ, alo velia gbɔ mlɔ, be wobe yetsi xɔ, be exɔ ƒe blaatɔ̃a mefie be nu sia nu ate anɔ asiwò alo nu yiwo ate anɔ asiwò. Ta ne mènya o, Ye ne va yi ge ne va la be nyɔnuɔ ne va va alo ne va ɖe ŋutsuɔ vɔa menye vie nyɔnuɔ gbɔna gbɔgblɔ ge nɔ be ɛ exɔ ƒe blatɔ̃ ta exɔ mele asiwò ta ye ɖewo ta ye le frio ao ta mele be nana be pressure ma nenɔ asiwò nenɔ dziwò ye ne me dɔ aɖeke wɔm o hã mègada gbe o elabe ne me dɔ wɔm o la etsɔ pressure ge le eme pressure gbɔgblɔ gagava nɔ anyi ɖe dziwò wò ŋutɔ tsɔ wò pressure alo o nye hã mage ɖe eme eye amietɔ hã ɖeko wole ɖe Ame ma naneke mele esi o gake ewɔe. Ta ne wotsɔ pressure ge ɖe emee, pressure wònye le wo dzɔm. Srɔ̃ɖeɖe is a pressure. Egɔmea, me enye enye srɔ̃ɖeɖea enye tete ɖe anyi ƒe kadodo. Ta me menye nu nye atso ame ŋutɔwo dzi alo ame ŋutɔ anɔ anyi abu ŋu hafi aɖe zɔ. Gake ele be society-a ate ɖe edzi azi ɖe ame amea dzi. To me, mele be society nate ɖe ame ɖe dzi kura o. Ne society nate ɖe ame ɖe dzi, míatsɔ be dzilawo, xɔlɔ̃wo, ƒomeawo, veliawo, woate ɖe, woagblɔe na ame, ɖe woaxlɔ̃ nu amea. Nu ka nye wò kuxi? Ame le yi ne mí osɔfo. Zi geɖe ɖe, mígblɔ be míle gbe dom ɖa. Ɛ̃, ame yiwo be yewoaɖe srɔ̃ ne wova, míle gbe dom ɖa ɖe wo ta be ne woɖe srɔ̃. Ɖe míde dzesi ame yiwo le xɔ me, gbedoxɔ la me ye míle semina ma wɔm nɔ ɖe, ɖe míbia woƒe dɔwɔwɔa? Eve gɔmea, ɖe míbia dɔ yɔ wɔm wolea? Ɖe míbia ge wole ta dam ɖoa? Ɖe míbia ga yi ke wokpɔna? Elabe ne ebe pressure ma va la, ele be pressure natsi pressure. Ta fifi la enu dze be gbɔtɔ naɖo ɣeyiɣi aɖe alo eƒe aɖe nu li koŋ le be ne amegbetɔ ɖo xɔ ƒe ma ne wòabe yeaɖe srɔ̃ alo awɔ nu yea? Le nyateƒetoto me la, míaƒe dzɔdzɔme ezɔ kple ƒe. Ne wodzi ɖevi da anyi egbea, eto vovo na ale yi ke wòyi ge tsɔ. Ne be wòxɔ ƒe ɖeka, eƒe eve, ƒe etɔ̃, ƒe enea, akpɔ be tsitsim ɖe edzi. Etsitsim ɖe edzi. Ta ƒe ɖe sia ɖe yi ke ame ɖe xɔ kple eƒe nuwɔna, eƒe ye nàtsɔ adze suku gɔme eli. Eƒe ye nàxɔ ayi ɖe sukua dzi li. Eƒe ma yi ke nàxɔ asrɔ̃ dɔ aɖe li. Eƒe ma yi ke nàxɔ awɔ nane ne ɖokuiwò li. Nenema tututu nye srɔ̃ɖeɖe ye hã. Ne be exɔ ƒe aɖe ye mele srɔ̃ ɖem o la, ne ɣeyiɣi aɖe va daa, enuwo to ge, vevitɔ nyɔnuwo, elabe Mawu wɔ ƒe aɖe nɔ. Ne be xɔ ƒe blane ye ƒe blane vɔ atɔ̃a, srɔ̃ɖenya megale eme o. Ɖeko ame le ge fia ne be mayi ɖe KG-a, Ezu, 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 ezu ŋkunya. Abe ale míkpɔ le TV dzi nyitsɔ wobe nyɔnu aɖe xɔ ƒe bla ene vɔ atɔ̃, wo kpli viɛ ye le sukuxɔ me, class four, wo dɔmlɛ. Ese gɔmea? Nu ye wòle be wòawɔ le aɖe yia mewɔe o. Ta le srɔ̃ɖeɖe ma ne be exɔ eƒe aɖe yi ke to ŋutia, ne eva ge ɖe eme vɔ la, Kuxiwo le eme. Lãmesesẽwo. Elabe nyɔnu la ehiã na lãmesesẽ yi ke nàte atsɔ alé fu ɖe ƒo, ate atsɔ akplɔ fuɔ hafi adzi. Ta ne lãmesesẽ me va vɔ le esi vɔvɔ le asiwò abe ƒe blaene vɔ atɔ̃ ye ƒe blaatɔ̃ ma me la, eva zu enya bubu. Ye ŋutsu hã, nenye be exɔ ƒe aɖe ye nu yɔ ɖe be nàwɔ ada ɖi eye mewɔe o ɖa, eva zu nui. Ta ele be wò ŋutɔ nàse egɔme tso gɔmedzedzea. Nu ma ta wòle be mí osɔfowo, dumetsitsiwo, dzilawo la, Míanɔ nuyawo ƒom ɖe mía viwo me bena, ao, agbea me ɖeko nèdze egɔme ko o. Etsɔ tɔ yi ke negbɔna la, eto vovo na egbea tɔ. Gake etsɔ tɔ yi ke gbɔna, egbea tɔe wɔ ge. Menɔ gbɔgblɔm sia be, etsɔme nyuie la, edze gɔme egbea. The bright future begins today. Etsɔme nyuia, edze gɔme egbea. Ta mèganɔ mɔ kpɔm be etsɔme nyui le ye si ta me naneke wɔ ge egbea o. Eble ɖokuiwò. Ke le giɛ fifi le efiɛ, hafi ne nàva ɖo giɛ, meɖe ko tso gbe ɖeka o. Hafi nàzo ʋu tso gɛ abe le ame ɖe ŋdi le sogakɔƒe, yegbɔna ɖo sɔfo agbe ko gbɔe, meɖe ko tso gbui o. Medze nane gɔme tso teƒe aɖe. Esi ɖeke gblɔm mele gɔmea? Elabe ne nyemenye naneke o la, mate ava sogakɔƒe nye ɖeka kolia. Amewo melia? Nu ka ta wònye nya la? Etsɔme nyui yi ke nele asiwò adze gɔme egbea. Ta na gake ne mianye be pressure la eli. Pressure la dze gɔme tso mía dzilawo ƒe ali me. Ke ame ɖe ku le wò nukpɔkpɔ ti nua, ke medze be ne wònye be amegbetɔ ɖo alo xɔ ƒe aɖe si ke ne wògege ɖe esrɔ̃ɖeɣi mea, manyɔ be woanɔ nu xlɔ̃ame ma nene ƒe me ma, ale be wòanya nane akɔ ku ɖe eŋu do ŋgɔ hafi pressure ma nava age ɖe eme. Yes, ele be wòanɔ nenema. Nu ma na ne míyi ɖe míwo agbalẽ yɔ mi srɔ̃ me le sukua, míeyɔ nane be biology. Wo katã wole eme. Srɔ̃ɖeɖe numɔ katã wole eme. Ŋutsu kple nyɔnu, nuka nuka wole eme. Ye ne míyi ɖe Biblia me hã, ele eme. Nu ma na wogblɔ be eh, Yesu dadawo ŋkɔ ɖe, wobe Mary. Fi ke wodzii le. Ta yi ɖevia nu ma kpɔ la, anya biabia ge be ɖe, ah, wodzii ɖe, leke? Wobe Yesu, wokɔe si dzo. You see all those things. Ele nu fia mí le Biblia me kple aƒeme sia. Ye le aƒeme hã la, ele be dzila nanɔ ɖevia hem ɖe ŋuti abe etsɔ ɖa ne xɔ ƒe wuienyi heyia la, ale kple ale, ale kple ale. Gake ne mía ame yibɔ ma, instead be míafia nua ɖevia, míeva be ne nua ko gbegblẽ vi nye. No! Ale yi ke tsɔ ke woe ne gbɔ hã gbegble vi nya dzi la, woa gbegble vi nya. Ese ke gblɔ me le Ta ne mía factor nuwo katã le míaƒe daily eh, eh, activities wo me. Afia ɖeviwo be ale menye be kafla kple kple detsi nana wòaɖu ye ko na be tsitsi o. Numɔ nana ge wòatsi kple ŋutilã yi ke nya kple kple detsi kple nuɖuɖuwo. Gake nya mɔ ƒomevi nagbe ena gbe ɖevia natsi le susu me. Ese gɔmea? Okay. Ta ɖo ne ɖeviwo gblɔ nya ɖe ko mi be ɖo to le gama gbegblẽ, gane va srɔ̃ gbegblẽ tsu. No, it doesn't work that way good. Ke ne mayi dzi maga anɔ biabiam la, ke nu nyɔ be ame ɖe agbe o, yi medi be yeaɖe srɔ̃. Ale la enyɔ nɛ. Nu nyɔ be nane nenema hã na ayi. Yes, Paul, Paul gblɔ be Ɛ̃, nenye be wòanyoa, wòanye ya, ame sia ame ate anɔ anyi srɔ̃maɖee. Gake le ahasiwɔwɔ ta, ame sia ame ate aɖe ɖeka. Eye dzɔdzɔme aɖewo lia, ye ŋutɔe, you have your own opinion. Ate ŋu ayi me srɔ̃ ɖe gɔ. Kafla, Roman fatherwo ɖe, automatically, mí katã míenye be womeɖea srɔ̃. Yes, edi nenema. Ye ame vovovowo li nenema. Ele nyɔnu me, le ŋutsu me. Ne eva mía ŋutɔ be yeme srɔ̃ ɖe gɔ la, ema la, menye, menye. Me, srɔ̃ɖeɖea mekpe ɖe agbea ƒe naneke ŋuti tsɔ wu be wòaɖe vi na wò be ok yeɖe srɔ̃ yedzi vi. Simple. Ke Manye ne mekpɔe wònye ma. be ele nenema be esrɔ̃ɖeɖe nyɔ na mi hã gabe wò yi meɖe gɔ̃ hã eya nyɔ alo naneke megblẽ le ŋuwò o. Ke nu dze kokokoko be society-a pressure ma pressure la. Me, nuka, nuka nye society-a? Society ye nye nye kpli wò, ye nye ame aɖe. Ta ehiã be society naxɔ nusɔsrɔ̃ yawo. Woafiɛ. Ese gɔmea? Enye nye mele wo pressure ge o. Ta mele be woana pressure am o. Ele magblɔ na wo hã be woa mega pressure. Ne nye kple mi me pressure mía nɔvi yawo ɖe, anya nu yɔyɔ be pressure. Ate ade dzesi nane le ame aɖe ŋuti be wòle be wòawɔ. Gake ne be nàyɔe axlɔ̃ nui, enu ye o, ne wɔe ade dzi o, ne de koko gblea akpe ɖe ŋuti o. Gake megabe ne kokoko ne va yi de koko gblea o. Ele anyigba la dzi ge nɛ. Ele kokosi ɖe tsɔ ge nɛ. Ele atikewo ƒle ge ne wòa spraya. Ase pressure nu ma le srɔ̃ɖeɖe me ye wɔe be egbe la srɔ̃ɖeɖe geɖe la womele vivim o, mele dzi yim o. Ale be pressure la va gake pressure la do nu meli o. Eɖo akple tsi dzoe ewɔ kakɔ ga le ale me ewɔ mele asi o ɖo akple tsi dzoe. Nese nu yi ke gblɔm mele gɔmea? Ta la aɖewo yi li la ele be míade dzesi nyuie ne mía ɖokuiwo bena mele be nada pressure le nɔviwo dzi o. Ye xexeme ŋutɔ yɔ kple pressure. Ne míage ɖe pressure me le enya vovovo me gake zu egbea to srɔ̃ɖeɖea me. Yes, enyo be woaɖe srɔ̃. Mawu ŋutɔ, Mawu meda pressure le nu yi Adam dzi o lo. Nu ka wòwɔ nɛ o? Eyi ke wòwɔ nu sia nu vɔa, ewɔ eɖo dɔ na Adam. Kɔni, ne be xlẽ Genesis alo Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ ta gbã kpukpui bla vɔ ade, wobe Mawu tsɔ Adam da le Eden bɔ be ne ŋlɔ abɔ me ne wòakpɔ edzi. Emegbe hafi wòva le nyɔnuɔ wɔ nɛ. Elabe etsɔ dɔ de asi nɛ. Etsɔ nuɖuɖuwo da le egbɔ. Ta hafi nadzɔ pressure ɖa da ɖe ame ɖe dzi la, ne be nanya be amea ele tu kple ɖo ate ŋu awɔe. Ta mele do na mí osɔfowo la, míadze agbagba míanɔ nu xlɔ̃m ameawo wu be míanɔ pressure dam le wo dzi. Aɖo yi ɖe míava nɔ agbatso ke le gbɔgbɔ vɔ̃ si be gbɔgbɔ vɔ̃ ye na mele srɔ̃ ɖe be no, it's not gbɔgbɔ vɔ̃. Edɔ mele amea si o. Number two, ame ɖe ele be nakpɔ be nɔnɔme ŋutɔ ye le sia. Ese gɔmea? Ame ɖe li nɔnɔme mele si o, nyɔnuvi aɖe le mebua ame o, enugbɔ menyo nɛ o. At the end of the day abe gbɔgbɔ va, ao gbɔgbɔ va la ye nye wo nugbɔ. Xlɔ̃ nui, na xlɔ̃ nu nɛ. Ok, mi akpe gbogbo hã. Nukpɔlawo mi gale egbe ƒe wɔnawo se ge ɖe gie ale be menana ge Pastor Frank na ada wo kaƒomɔ ɖe yaƒãla dzi. Ne wonye be ehiã ne nane me kuku kɔ ku ɖe pressure ya ŋu mi le nu ƒom tsoe alo esrɔ̃ɖeɖe ƒe nya gblɔm mi le hɔa, Ate ayɔ Pastor Frank ale be numekuku ɖe sia ɖea aku me kpli wò. Ke hã Pastor Frank ate ada wò kaƒomɔ ɖe yaƒala dzi ne wònye be ame ɖe be yeadi wò ake ɖe ŋuwò. Ne. Yo, nye kaƒomɔa, ame eve, matsɔ ame evee katã da ɖe yame. Eke nye WhatsApp tɔ la ye nye 055 71 83 497. 055 71 83497 Ale be evelia yi ke ne yɔ yi ke ate ŋu ava nuawo katã nye nye 0243 508867 0243 508867 Ta ne be yɔe teƒe ɖe sia ke me la, matɔ nɔ. Ne menya kpɔe ŋkɔa ɖe mele tɔtɔ ge nɔ. Ale be ne aɖaŋuɖoɖo yɔ lia, míawɔe. Míwo interview pressure le eme ye na be nyemete Eyi akpa o. Ta pressure la ele go ɖe sia ɖe me. Mègada pressure le ɖokuiwò dzi o. Nɔ ɖokuiwò si. Nu sia nu ke nàte ŋu ko wɔe ne ɖokuiwò. Da asi ɖe ɖokuiwò ŋuti. Ne menye wotsɔ pressure da ɖe dziwò la, ɖokuiwò dzi la, ate ŋu be nàgblẽ alɔ ɖe ɖokuiwò ŋuti. Ate ŋu do hlɔ̃ hã. Mawu neyra Denyigba TV. Nukpɔla akpe gbogbo zã Pastor Frank ƒe ŋkɔe ma míese. Ta mígale wɔn egbe ƒe wɔna se ge ɖe afi alo gie. Ne Mawu wɔea, mígagbɔna edzi yi ge. Akpe. Ŋkɔnye nye Christian Aɖiabo alo Civist nye ŋkɔnye. Akpe. Mawu neyra mi.